माननीय कुमारी प्रतिमा भौमिक, माननीय केंद्रीय मंत्री, हमारे बीच उपस्थित हैं माननीय एमपी श्री बिप्लब कुमार देव, हमारे बीच उपस्थित हो चुके हैं एमपी ईस्ट त्रिपुरा श्री रेवती त्रिपुरा, साथ ही हमारे बीच उपस्थित हैं माननीय मुख्यमंत्री मणिपुर श्री नोंगथम्बम बीरेन सिंह। हम आपका आज के इस भव्य समारोह में हार्दिक अभिनंदन एवं स्वागत करते हैं। हेलो। वो का Mani sal, second time chini sarkar wngkha. Teibo tongthokmani kok chini Pradhan Mantri bo phaikha, chini Griho Mantri, tar pore North East ni teibo tin charta chini rajyoni jara iye tongnai, leader tongnai, chini Mukhyamantri bo phaikha. To kajei hambai jotono no, Tripura ni joto voter rokno, joto chini Tripura rajyoni borok rokno, chwngno tei misa chwngno sujuk rima bagwi. Sir, tabukbo kubuni kaisa dol bai kwtha to omo hai rok buma sak tongo, aboni twi tamo nwng sir? Jotokhon porjonto kichu wngya saimanya, to kajei gonotontro alochona cholinai. Tabuk sir joto BJP ni chini ko ST Tiprasa ni bisingo khoroksa montri achukthai rogo manwi mankha. TV ni phaising tei norok nugwi tongo je State Guest House, Agartala ni simi State Guest House ni simi o jaga o joto media person abono karwi joto tight security, je minister rok tongkha khe bwswk security tong abo tei bisingni mangpili, mo wngkha bisingni mangpili norok nugwi mankha bisingo. Tabuk bo nokhoya kho, nokhorkha hwnkhe norok nuknai, nokhornani kasijak oro, Tipra Mothani adong rok bo, borok bo naising laijak, Tipra Mothani adong rok bo borok bo naising laijak, abo bai baksa baksa BJP ni adong rok bo tongo, kisa swkang chwng nukha kwbangma je political no hamjak ba rajnitik bai gwdaljak borok bo thango phaio, tini nukha je Tipra Mothani je adong rok bai je David Murasing je BJP ni Janajati Morcha ni secretary borok bai bo ek songe achugwi kok sai tongmani borok nukha na o bwskango Tipra Mothani gari, Bubagra ni gari, Amit Shah ni gari already start khalaijak kha, bo phaikha hwnkhe no gari to start wngjak, jephuru bo borok nokhorwi mano, yang naising naikha hwnkhe joto adong rok naising laijak, Tipra Mothani joto adong rok bo naising laijak, ayang je BJP ni adong rok bo borok naising lai tongo. Tabuk haikhe oro o kok huchatai khalai khe tini Deputy CM ni kunu swmai tangjakliya, CM swmai tangkha, tei kubun minister rok swmai tangkha, Tripura o 12 jona minister wngwi mano. 12 jona minister wngkha hwnkhe oboni bisingwi nai tinta ki Tipra Motha ni bagwi narwkjak kha. Abo tabuk swngmung kasai tongo. Hwnkhe Deputy CM swmai tang hwnkhe Deputy CM sabo wngnai, Tipra Motha ni theka wngnai, Tipra Motha ni theka wngkha hwnkhe sabo wngnai, aro sabo Tipra Motha ni wngwi man. Ek, Biswaketu, dui, Animesh, Chittaranjan, tei sabo wngwi man. Na borok bising wngnai, na kubun wngnai. Tei aboni karwi tei tamo tamo doptor. Aboni bising tabuk abono je lukurok naisinglai tongo sabo, haikhe Tipra Motha ni simi da Deputy CM ya. Je Bubagra je kokrwma rok je sangbidhanik solution, a sangbidhanik solution khe mannai, sangbidhanik solution khe rwjak sinai, obono tabuk lukurok sangbidhanik solution, je aboni bagwi da borok o meeting achuk lai tong lai kha. Na sangbidhanik solution abo manna da thangwi tong tabuk hasteni Tiprasa lukurok. Haikhe Tiprasa ni bagwi khe o jora kaham phaida tongo hwnnai, tamo hwnnai lukurok abono naisingwi tongo, tamo abono tabuk nukjaknai, abo tabuk lukurok naisingwi tongo. Bubagrani logi, Bubagrani logi joto Tipra Mothani joto MLA rok o meeting o manjagwi tongo. Tei abo bai aboni karwi je Tipra Mothani joto MLA, joto MLA, joto MLA bai baksa baksa senior leader Bijoy Rangkhol no khobwi nai kubun adongrok bo o jora o tongo Bubagrani logi, Bubagrani logi 13 jona MLA no khobwi nai Bijoy Rangkhol borok tongo, ayang BJP ni phaising twi tongo. Swrastra Montri Amit Shah, Swrastra Montri Amit Shah, Assam ni Mukhyamantri Sandeep Batra no khobwi nai tei kubun adongrok, Tripura ni je kubun adongrok, Mukhyamantri no khobwi kubun adongrok jotono tongbai o jora o, norok nugwi mankha na yango, yango phunuknani bagwi koinai abo to bisingni yango naidi bwskango, bwskango onek luku kuthumjak oro security, already Amit Shah, Swrastra Montri Amit Shah ni gari start wngwi thangkha tei Bubagra ni gari bo start wngjak hinwi mano tei oro joto no naisinglai tonglaio, oro joto, joto naisinglai tonglaio borok bo phiya tabuk haino hai je borokni gari start khalai tongmani o gari off khalai rijak kha, hai khe borok phaina da lerwi tongkho nokhornani, nokhornani borok lerwi da tongkho oboni tabuk naisinglai tongo. O jorao, o jorao, o jorao lukurok naisinglai tongo jotono. Nai tongdi norok Khumpui TV ni bisingtwi norok live nai tongo je tinini o jora, o jora, jora kaham phano wngwi mano, hai khe ba tei kubun phano wngwi mano, tamo wngna thangwi tong Tripura hasteo. Sudu chini Tripura hasteni lukurok simi ya, obono twini haktorni joto, joto rajniti hamjaknai joto je political news no cover khalai tongnai borok bo hai naisingwi tongo Tripura o tabuk wngna thangwi tong. Miya o je meeting wngna tongmani, miya o no o meeting wngna tongmani phiya miya o meeting wngliya, miya horo meeting wngna tongmani miya wngliya, miya horo je Tipra Mothani phaisingtwi Bubagra ni nogono je meeting wngkha, horni 10ta, 11ta, 11ta 12ta jora meeting wngkha, aboni yagulo yango bo BJP ni phaisingtwi meeting wngkha. Kintu je Tipra Motha bai BJP ni bising je meeting wngna tongmani abo le tini tabuk wngwi tongo. Meeting paimani koktwma to chwng khnakha, tabuk phano borok nokholaiya kho, hoitoba je sangbidhanik solution ba likhito protishruti, abo da tabuk swilai tong, obono chwng naisinglai tongo. Norok bo haino naisingwi tongo, dada sida khe Khumpui ni bisingtwi norok nugwi mankha na o jorao, Bubagra song, Bubagra no khobwi nai Bharat hakotorni je Swarashtra Montri Amit Shah ji no khobwi nai Assam ni Mukhyamantri Himanta Biswa Sarma borok jotono oro achuklaijak chwng tei obo bo.